Te wydarzenia miały miejsce naprawdę. Cindy James, pielęgniarka z Vancouver, zaczęła otrzymywać dziwne telefony. Krótko po tym, listy z pogróżkami pisane dziecinnym pismem. W ogrodzie znajdowała martwe koty, przecięte druty, ślady włamania. Twierdziła, że ktoś ją śledzi, ale policja jej nie wierzyła. Wkrótce została znaleziona związana w piwnicy z torbą na głowie. Powiedziała, że ją porwano. Policja nadal twierdziła, że to symulacja. W 1989 roku znaleziono jej ciało, związana z igłą w ramieniu. Sekcja wykazała obecność silnych leków uspokajających. Śledczy uznali to za samobójstwo, ale nikt nie potrafił wyjaśnić, jak mogła sama się związać.